Yén ci mayadnya, yén ci maturan, sing dadi tagih, bin. Boya kéto ci ngaturang gebogan, da ja ba mulih jang di pura gebogan ci. Mang Kulanang nyuén dupa, sekadéné dupa kembang api dupa. Wah, langsung lah tuh ke pun. Yén ba ka pura lén saja baju kebaya putih. Wah, dija-dija nak maka pura maka kebaya sih cara jumah ci masenteng cara ngejuk bébék. Paman, adi kéné rasan raga, Paman. Penabuhé di luar di langit, iraga di jalan, Paman. Sing inget. Duh, duh. Duh ragu, duh ragu. Benyah biasa lah. Ini abang dik bin sih. Ajak lu mau dress besok. Ajak dua besi bin sih dia ngomong. Woi, woi, woi. Di umah cang ada gitu. Iya. Di mana ini seger ya? Di umah cang ada gitu. Iya. Ya suud. Ada, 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 langsung bengot. Nah, isin gumi. Isin gumi. Dini, ngarep dini kan Calonarang terus sepak bola. Maksudnya? Situ kan tempat istirahat. Nyén to? Ujan baru. Yén sing ujan, becek iraga betelat. Maksudnya? Men, ci aja cang ngelegain manusianya. Sobangan. Iya. Nah, di Sobangan. Oh, makanya jangan lagi di Sobangan ya. Kan di Sueco betara. Nggih. Ngidang pada ngatur. Saja, ditu majalan, dini mamargi sih gitu. Pada-pada mamargi ya? Pada-pada mamargi. Dini Pura Dalem Nusa Tenggara. Apa itu? Mataram. Pura Mataram. Di Mataram nih. Makanya ini pura, pura paling liu, Man. Mana apa? Perubahan. Wih. Pidan tongos mai cupit, ini pura paling sugih. Ida Betara ini paling tua. Pengen. Masuk semengan kadang-kadang. Di sekolah tahu. Begitu mana MBG mau balik itu bin ke gedong gitu. Ada dawang sih ngomong, tapi dini luung lonarang. Luung, eh? Penonton man tegakan. Oh. Yén to sing bangci tegakan. Kéngkén. Kembang rampiné belus. Makanya yén ibu-ibu bang nak ngapa masing-masing ngaba kursi tu. Uling jumah ibu makta. Iya. Ngaken di bu balik bondres ngaba kursi. Bukannya di yang ngaken balik kursi seman-man. Nyén. Iya. Bukannya sing maan, kalah biasa. Malah jejani. Jadi ingin calonarang. Ané ngorang prémon yén mani itu beneran apa pertiwi. Mana jani? Uji coba. Ada calonarang uji coba. Nang lo kawin. Maksud sih? Nah, mani Betara kelas sesuunan. Sesuunan. Jani misi watangan. Misi bangké asam manis. Yén kéné. Yén calonarang bangké matah biasa, bangké mabobor, cuma kéné naik bangké rica-rica, bangké saus tiram. Yén cara jani né sing ya bangké asam manis. Kenapa? Asam urat. Becek jadi tu. Sing mungkin ini nak mau batu sikat. Yén bidan sing batu sikat. Yén bidan lén. Maplase. Maplase. Béjani tamané luung perubahan banyak seni. Luar biasa seni-seni ini. Nyén ada nyidang ngalang gumi dini. Di jagat. Dini kan pun cang ningeh pengumuman calonarang tanggal 24 bulan lalu. Oh, bener kan? Nyén kadén ngaé itu di medsos. Cang berpikir dija pun yang ngayah tanggal 24 bulan lalu. Ternyata nyén kadén masang, cang ngaé, udah konten ada ujang-ujang. Mun di medsos takon ngap ada ngigel di dalam Mataram. Di kéné, di Mui sih, ini pamflet ya, ini kan pamflet calonarang. Kongres Sengah Kapuk Panjul, Panjul Kunjul. Ini Punjul. Aku Panjul. Ayo lah gumi dini. Oh iya tuh, ari mangku kan? Aku. Mana yang ci? Aku masih. Meragan Kunjul yang ci nyén? Kunang. Mana yang cari mangku? Kupuk. Ini jelek. Mangku kapuk kan. Cang sing ngidang di mangku. Di sing. Kurenan koné lah dong. Wah, gampang. Adi hilang. Di persiapan ngalih kurenan. Tapi cang rencana dini ngalih kurenan. Tuh dini ngalih. Adi sing dadi. Dangéné ngalih kurenan. Dija? Di Gadong. Menék kelod, tahu jalan ada peseraman. Tuk, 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 gitu ngalih kurenan. Mahal itu. Wah, peseraman Kafe Lestari. Tapi yang dini tinggal istri-istriné ngap dong. Yén suba di Mui istri-istriné, yén bo ka pura lén saja baju kebaya putih. Wah, dija-dija nak maka pura maka kebaya sih cara jumah ci masenteng cara ngejuk bébék. Yén dija-dija nak ka pura, nyén ngelah purané raga, ngelah purané raga ngwangiang purané. Oh gitu. Oh, maka kebaya, oh, lengkap. Oh, yén iraga ke tempat suci harus baju putih. Tempat suci agama Hindu apa? Pura. Boleh. Ih, ada sih pura orang ci. Tamas. Ada tamas. Coba takonin serati, dia tongos suci kan di tamas. Nah, ganti odah aja pegang tunangan balik Cina. Sang, ke rabi ya, Bu. Adi ning, adi tek, ini. Ini sebenarnya rabi, adi bisi ngakuin sing sih. Nah, tuh pikir itu nak jani itu toh nak mulu perkembangan zaman. Perkembangan zaman. Ané bajang cara nak tua. Wih. Ih, coba aja toleh jani. Kiki. Nak bajang nak tua, rambut gombrang-gambring. Aja. Nak tua cara nak bajang. Iya, nak tua cara nak bajang. Cek pragat ke salon pedicure, manicure. Cara kurang sini. Wah, tuh kujang mah yasin beru tetep. Tapi gua kenit bo demen pucang kurang sini, bo bisa payas. Dija? Ngos di pura dah jumah situ, pe bisi sanggul. Sanggul ini nyangket. Adi bisa nyangket, nah. Men nak mikir ke pura, sing ngelah bunga, sing ngelah apa, alih bunga jepun menék. Oh. Tua nuli bunga jepun ini ngesut sanggul. Ten tumben empuk punyan jepun mesanggul. Tapi yén cang apa ukuran ci memang lucu, mula dadua kéto masanggul. Sing dadua orang ci. Dinas ci, di bungut né sih. Sing sanggul di bungut mako. Jawab ci ngomong. Tapi kéto ukuran ci mamako, yén bebungutné tebel, yén mamako. Aget lakonan bungut tebel. Dija luung ning lakonan bungut tebel. Diajak kija-kija, ya ada serempetan, bapak sih motornya bungutné nu hilang lebar. Mengaget lakonan bungut tebel. Inggih. Bukan banjir, bukan nih. Oh, lu cuma ciri. Di Gadot tuh sing bakat nak kayak jadi kuburan cak semalu bakat cak. Tadi bisa bakat. Sut bungutné digorong-gorong. Bulian tebel, bulian tebel bungut itu. Tapi cang iri jadi cang kurenan sing lah. Ini nawang nih, Gek. Ah, cewek. Gek. Halo. Di jegég, di sini. Eh, ya jegég, ci jelek. Cang trauma apa cewek jegég-jegég, cang ke besakih ugané gitu deh. Enggak. Wah, oh, aning nang gumi ini degeng. Ini pemangku paling hebat. Kurenan né tawang ci. Nggih. Cara wak-wak galon. Kurenan ci. Monto jegég kurenan cang. Kurenan nyén ci jegég. Ini kena orang jegég. Eh, kurenan né nak hebat. Hebat nggih. Wih, negak bangun jero lemak. Maksud ci? Negak harus hebat. Bangun, Mbok, bangun, Mbok. Putar balik. Tadi gitu. Mau melingsar asam urat tuh. Tuh, nak asam lambung betisnya. Batis apa asam lambung, asam urat? Oyong, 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 cang itu gencet, cang ulit tuni, paling gencet, cek sepang-sepang, cek ulit cang bisu. Konden cang sumodro ci bo besu. Tengal sajan ci di mukaku. Maksud ci? Sing nyak lucu. Yén ci nyak lucu. Sing jelas. Tapi hebat jumah ci itu. Jelas Badung tuh nah. Buku Badung. Tapi makanya cang kenapa orang gumi ci hebat? Kenapa? Dodi cang lah ngelah kurenan di mui. Ya, doh. Tadi deh. Mengui nak jegég-jegég kéné céléng lekasné. Nah, ini jong ngalih pura cara pila. Cén cara pila. Mesti taman kok. Bak mesti tirta kéto. Cén tirta. Oh, mengenap ke sio, jeding atau. Hiasan. Sekan ngalih kurenan ini yang cara cien ke ané makacamata ini cewek apa ada? Lain panak kan tuh ngerti. Nah, sing bikin yén panak sedang luwung cang ngon ci mantu. Piolas kucit lekad itu. Ci pas merenakan cang kan ci jelék juga bancang. Sing jelék go banci. Menengin. Kurang bagus. Ini tapi yang gitu di cara panak ci cewek apa ada? Cang sebenarnya ci ngedencang mang daripada ci banyak. Eh, ci boleh di mangku dong au. Apa mangku biyen cing ci. Men gingen cang ngomong aja kuci jadi. Kecang bingung benci. Men gingen ci sing dari kauk cang, yén ku kauk kacang jelék asal aku di bonres. Yang sekening cewek gitu aja apa ada? Polwan. Polwan ya? Polos dan menawan. Yang di samping panak ci dong ngapa tisu tuh? Polisi itu. Apa polisi? Polos dan seksi. Yang itu penari rejangan yang ngundung siang apa itu? Ada di samping punya gedang ya. Cara celuluk kita gedang. Eh, jangan, jangan ungkep ke dah, ke dah. Itu siapa ada nih? Cie, cie, malu-malu dia kucing. Malu-malu kucing dia. Eh, penari rejang tuh. Nari rejang. Tumben cang kok kali jangan pergi nanti tepen kipas. Adi gitu. Misi kipas gitu deh. Dona hiasan bok ada nih. Cuma campuran cang hiasan gitu, cek cerna ke bandel mengenai. Di Jawa cing ngalih odal meriah gitu. Misi bonres, calonarang, misi wetang-wetang jumah iyo eh. Inggih. Ges nih, nge padudosan agung sing undang bonres. Dija? Di Pura Dalem sing lah pipis. Bungut ci Padudosan Agung Pura Dalem cang puun. Eh, adi bisa puun Pura Dalem emang sing ada mangku. Pas tuh malam tahun baru kan barengan ya odalan di Pura Dalem, mangku kan boleh isi ada dia dupa mangku lanang juga dupa sekalian dupa kembang api dupa. Wah. Langsung lah tuh ke pun. Ida Betara mulai di didian. Menyerahkan diri gitu, menyerahkan diri, tapi barong rangda sing ada puun. Tadi sing. Sing. Bejemak, Cang. Kéngkén ri awak itu. Bidan kan cang maturan barong, bukan pilkada. Apa ya kalah lagi gitu. Eh, dadi siji kéto yén ci melihatnya, yén ci maturan sing dadi tagih, Ben. Apa ya kéto ci ngaturan gebogan, da ya mulih cang jadi buruh gebogan. Saja apa sing kawan, ya cang gebog cang, Bang. Apa ya maturan sing tagih, bukan aturan gebogan ci, gebogan ci nak cang. Kemudian tuh, ih, moto biasa tuh. Cang ngoto, ci ngoto, ci mau sini cang itu. Ci pules, ya, nak mau. Balik tuh. Yén ci kiap pules, ih, sing, iya mau balik. Munyi sih yang balik. Macam-macam nak bisa kerauhan tuh tukang tenang. Kamu hidup dengan Kéngkén tuh. Ya, wong ya mau di balé mah kapan tuh. Nggih. Raga damuh ngiker. Sing kéngkén nak iraga né paling sah né raga damuh Ida Betara. Adi bisa paling sah. Yé, iraga paling sah né dari damuh Ida Betara, tubus makelo ngikel kéné né. Gelem cang payu cang gelem-geleman né. Né sing cing urip ngikel cang sing jemai. Panitia nadak mulai bisa dok lian pura sing nawang. Maksudnya? Nah, seksi kesenian kan mulai kunjul-kunjul gitu ya. Ini kunjul. Ya. Oh, begitu. Yang nunas saya ya, ngayah nih kekekean. Untuk pura baru masa cang ngayah, mau nggih, tang wénten bajet bedik kan gitu apa? Becang cuma begitu sanggupin sih. Sebenarnya sing ja kena nyanggupan duduknya. Dadi sing nak kita ci uli dija. Uli ditu sa. Sing masuk rumah ci ja. Itu. Boy cing lah wilayah tu dadi sing kita cang cuma kita bukan odalan di pura pusat kita. Teka panitia mulai, "Né Pak Sengap, tulungin niki, nak pura ngelah dana bedik, nak sebenarnya ten jadi dana, boy sira dana tu jengai apa pakai tiang cang ya." Cang bo kecil cang ges tiban wayah hayalin tadi ni. Apa? Tunggu tong ilah nah. Dini beci motor. Tatong repot ci muas dini. Cang di 5 juta. Utuh aget cang sing di lain. Apa jak konyang 5 juta? Maksud ci? Ah, calon arang nih. Eh, nak mayadnya adané di ci. Cang sastrawan dan cang suyadnya sing. Sing ngerti. Artin ci tu mayadnya ngayah ci ngelah ngayah di pura. Men ci sing siap dadi mangku, dadi mangku. Cang, cang orang ci siap, cang lemo. Nah, mangku sastrawan. Oh, mara ci dua kedane. Mangkunya? Sastrawan. Kan sekat cang tepuk. Nyén adané? Sastrawan. Yang kurang ci? Megawati itu mau ci. Muglan. Nomor pit, amun ngalih kaé. Ketiang ci kurang. Mayang, nyonya yang demak. Oke, ini masalahnya. Nyonya sakit. Ini sakit. Mikirin men, ya, Bang. Jujur, jujur, sakit mikirin men. Eh, iya, nak lu sakit, nyonya mikirin men, mirip, ya, tidak mungkin nak muani ada men. Muani, sih. Yén jumaji, misalnya di pura aji itu, men itu tadi ke pura. Sing. Yén cang biasa. Kita kotor kain, dong. Yén cang biasa, men Putu, men Wahyu, biasa ke pura. Nah. Apa kena siang matakon né? Keni banci apa takon ci ya sengah? Ané kena matakon ci apa cang? Cang. Ih. Cang mai ci kemu. Mengyonya. Yo. Cang. Ci gitu. Sing. Ditu ci. Ci, cang, itu nyén mah kena matakon ci apa cang? Panyul apa kena matakon kén sengah? Apa kena takon aji? Ané ruwet, Dik, doné lalu-lalu. Ruwet, cing, apa? Wah. Apa nak cenik majalan kecok-kecok cara katak? Kok katak lah. Pelih. Apa? Oh. Apa tuh? Anak katak. Nah, cang matakon apa taén belék magantung? Juat. Pelih. Pelih. Mana apa? Nak buduh. Tadi nak buduh. Belék-belék taén belék gantung. Sebelah gaé taén belék kéné gantung. Apa sing tawang ya? Nah, cang apa sing tawang ya, cang belang ya. Benar, dia kalah. Dia kalah. Eh, cia. Adi, nah, cang udah kena janji. Inyak mulih ci ka Tabanan, pesu uling pura nepuk kuluk masaki, kalin ci apa oyong ci, Pak? Kalin, ujang tuh kuluk masaki bakat ruang. Kalin ci. Kalin. Ngenah ci sengap nyul. Engkén. Cemburu ya. Iya, iya, cemburu. Eh, tongosin, Cang. Serius tongosin ci? Oh. Kuluk masaki tongosin. Oh. Nginah sengap nyul. Engkén. Pasti ci ngantos giliran, oh. Iya, ngantos giliran. Eh, apa tuh ngomong kita jarak, eh, jijik. Eh, Cang, ci ni mangku. Oh, saja. Yén ci ngantep di pura kéné. Ci Ratu Betara, tedun mangkin tiang nunas tirta, kéto ci ngomong. Eh, anak kerauh mau cerecan. Aduh, kéto. Iya, kéto. Engkén, ke kerauh, enggak, kéto. Pih sing nawang, nak kerauhan sengap, liu nawang ciri-ciri kerauhan. Cuma cang biasa kerauhan, cang mendamaikan. Engkén modél. Pang yén kerauhan ngéngkén, ada kerauhan sing lah rerama. Jadi bisa gitu. Paling ngalih mémé ibu, ibu kerauhan yatim piatu ada itu. Itu pertama. Oh, ada kerauhan sadar kamera. Ngéngkén. Ngéngkén. Ya itu kamera ngoyong YouTuber ya Pak, begitu pakai pang rekam terus begitu ya kerauhan. Ada kerauhan sadar mode. Ngéngkén modél. Mulai wah, kena sambel, mau balik sandal ni mau kutang. Bisa masih tuh. Bisa sandal makutang nak kerauhan. Bisa. Artinya patuh. Nya patuh, cang jatuh ada di mangku. Oh, coba ci ngomong. Ngomong apa? Lebih gedé bunyi. Ngomong apa? Engsap, engsap. Ngomong apa? Engsap, engsap. Ngomong apa? Sing cocok. Coba jumuni. Ngomong apa? Ngomong apa? Ngomong apa? Sing cocok. Adi bisa sing. Nah, khusus memangku tuh khusus bibih memangku. Ujang nak pang yén ci dari mangku pang kuda mau wénten. Pang kuda ya kena cang. Yén ci pang kuda. Mungkin wénten. Oh, mau wénten, wénten. Tolong ini Madé Gunawan. Awak ci. Anak gue mereka sidan nih. Yén ci mau wénten cepok. Ci pang kuda. Pindo. Wénten Saraswati, wénten Dasaguna. Cang pindo masih. Wénten apa, Gen? Wénten Banyu Pinaruh. Dija tuh wénten Banyu Pinaruh. Sud Saraswati itu pasti Banyu Pinaruh. Ada di sini nawang. Wénten Saraswati itu setiap orang dari wénten Saraswati mau bersih pada di melajah sastra wénten Saraswati. Sutung wénten Dasaguna apa geginan ciné? Ngecek sing nawang. Tuh apa wénten ci? Nah, iya wénten cang. Iya nyén. Nyén kadén lah nih. Cang nak bawa kelid lah nih. Milah nih ngungang canang. Adi gitu. Aku betro pantat yang dari mangku mangkin ke cang. Cang itu sing ngidang masih uga cang wénten sing ngidang ngungang canang. Adi sing. Pura sing lah. Apa ya kena ya dah. Nah, tamu itu di Lombok mulu gitu. Nyén. Di Mataram. Berembe sida gitu. Ini arak kepeng. Apa artin? Eh, berembe sida gitu. Bu ngapa berem gitu. Ini arak kepeng, bu kena arak gitu. Oh, mara ketarang cing ras-ras sama. Eh, jani kéné nak carané. Kéngkén. Iraga dini itu sebenarnya man tugas. Tugas apa, Man? Iya, man tugas tuh karena I Begawan Barang suba kematian, bu kecelepang, kecelempungan di tengah pasih. Oh, pasti mati nih. Pasih hijau. Pasih kelod, bilang sama gending. Engké. Nyanyi. Pasih nyanyi berarti. Yén pasih ané danginan mengganti ya. Apa? Seh, seh. Seh, seh. Oh, sesah pernah. Ih, ngentut. Ih, put kina. Nyén. Apa mah juri duni? Selo. Empu Barang suba kentungan ke pasih. Suba kentungan ke pasih. Bu mati tuh. Bu mati, bencang, bu mati yang Oh, pasti mati. Wah, dia paden bangso, pengen bebat, cemplungan, sing idang neh. Karena bidan kan bahan cemplungan, bin bangun. Oh. Ternyata Empu Barang atlet renang. Bih, karena sing bisa bebat. Ini bidan latihan renang di belakang Indomaret. Apa tuh? Kolam renang. Tirta Arum. Eh, Klik, apa dan lain, Sap? Ditu jadi bau mati ya. Jaga tugasnya mesobiah kan semeton sami. Masyarakat ini. Bumi aman. Bumi aman karena sing ada masalah. Empu Barang mati. Bau mati. Nah. Jadi tanggilin dari Gusti Patih. Ngelapor nih. Ngelapor, orang Empu Barang bau mati dia bener-bener pikir. Bumi si bau aman. Bau aman. Nah, yang gitu. Ada yang baca tongos. Jalan, jalan, jalan. Laksmana. Ampun lu. Tuh si malu. Saksana. mau becek-cekan. Iya, jangan negak ini. Coba negak.